Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Restu Aperliana. Kali ini saya akan mencontohkan sebuah medikasi tentang batuk berdahak. Selamat menonton. Permisi. Iya, silakan duduk, Mbak. Iya, Mbak, makasih. Misi, Mbak. Halo, selamat siang. Perkenalkan, saya Restu Aperliana, apoteker yang bekerja hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat batuk, Mbak. Oh, buat siapa ya, Mbak, kalau boleh tahu? Oh, buat saya sendiri. Sudah lama, Mbak, batuknya? Sudah 2 hari, Mbak. Oh, sudah 2 hari. Batuknya seperti apa ya, Mbak? Berdahak, atau disertai flu, atau batuk kering? Batuk berdahak, Mbak. Oh, berdahak. Lalu apa ada gejala lainnya, Mbak? Nggak ada, Mbak. Oh, baik. Sebelumnya Mbak sudah minum obat untuk mengatasi keluhannya? Oh, belum, Mbak. Mbaknya ada alergi obat? Oh, alhamdulillah nggak ada, Mbak. Lalu, apakah Mbaknya sedang hamil atau menyusui? Enggak, Mbak. Oke, baik. Sebentar ya, Mbak. Saya ambilkan obatnya dulu. Oh, iya, Mbak. Maaf ya, Mbak, menunggu. Ini kami menyarankan obat disolvon, Mbak. Isinya itu ada bromheksin. Gunanya untuk mengecerkan dahak. Diminumnya 3 kali sehari sebanyak 10 ml setelah makan ya, Mbak. Nanti mungkin ada perasaan mual atau kembung, sakit kepala, dan gangguan pencernaan. Itu efek samping dari obatnya ya, Mbak. Selama tidak mengganggu, dibiarkan saja, Mbak. Tetapi bila Mbaknya merasa efek sampingnya mengganggu, Mbaknya segera hentikan pemakaian lalu hubungi dokter ya, Mbak. Lalu jika dalam 3 hari Mbaknya tidak sembuh juga, Mbaknya juga segera hubungi dokter ya. Dan apabila Mbaknya sudah merasa sembuh, segera hentikan pemakaian. Oh iya, untuk penyimpanan obatnya, kalau bisa Mbaknya letakkan di kotak obat ya, Mbak. Jika tidak ada, disimpan pada suhu ruang atau tidak terkena langsung cahaya matahari ya, Mbak. Apakah Mbak sudah mengerti penjelasan saya? Oh iya, Mbak, insya Allah ngerti. Bisa diulangi lagi, Mbak, apa yang saya jelaskan? Oh ini ya, Mbak, obatnya diminum 3 kali sehari sebanyak 10 ml setelah makan. Lalu kalau misalkan terjadi mual, pusing, atau kembung, atau gangguan pencernaan, itu efek samping dari obatnya kan ya, Mbak? Tapi kalau misalkan efek sampingnya mengganggu, segera hentikan pemakaian dan hubungi dokter kan ya, Mbak? Lalu setelah sembuh juga segera hentikan pemakaian. Terus kalau penyimpanan obatnya diletakkan dalam kotak obat atau enggak disimpan pada suhu kamar dan tidak terkena matahari langsung, iya kan ya, Mbak? Oke, baik. Ini obatnya harganya 40.000, Mbak. Gimana kira-kira, Mbak, mau diambil? Oh, boleh deh, Mbak, saya ambil. Baik, untuk pembayarannya bisa di kasir ya, Mbak? Oh iya, makasih, Mbak. Baik, terima kasih ya, Mbak. Semoga lekas sembuh. Permisi.